Esto es lo que no me gusta del Keycon K3 Max. La iluminación es un poquito floja, ¿no? Si la comparo con la del Keycon K3 versión 3, que es la que definitivamente me ha hecho darme cuenta de que la iluminación del Max podría mejorar bastante. De hecho, si lo vemos con la luz apagada, vemos que claramente el Keycon K3 versión 3 se ve muy bien las teclas y sin embargo en el Max no terminan de verse bien. En ambos casos la iluminación está al máximo.